Croeso nôl a chroeso norte i'r gegin, a falle bod chi wedi bod ar eich gwyliau yn barod leni, neu falle bod chi ddim yn mynd dramor o gwbl, a bod ni felly am dod â twtsh o'r cyfandir i'r gegin yn eich tŷ chi fel petai. O, da ni'n hael, dyna. I ni yn hael, i ni yn. A Lisa sy'n am wneud ni, dim ni, ond i ni am esgus bod ni mas yn Sbaen. Felly, ola, Lisa Fearn. Ola, què tal? Ie, a di hwn ddim yn gymleth, ond mae yna tipyn o gynhwysion. Ond ti'n beth, sdim rhaid cael pob un o'n nhw. Mae'n werth cofio nhw, wastad. Paella, i ni am wneud, ynddo fe? Paella, fel fydden nhw'n gweud. Paella. A beth ti'n galw hwn? Chorizo. Chorizo, ie. Chorizo, ti'n beth ydyn alw fe. Selsig. Tomara, tomato, beth bynnag. Sy'n llond blas, a mae hwn yn traws... Os chi'n mynd i adael ambell i beth mas, pidwch chi'n gadael hwn mas, oherwydd mae llawn gwyn coch, garlleg, paprika, llond blaseiddiau cryf. Mae eisiau bod yn ofalus, achos mae yna ambell un spicy i gael, a mae un wedi cael ei fygu. Fi fel arfer yn mynd am yr un wedi fygu. Ie. Hydwch yn mynd am un speislyd yn hwn yn wedi os oes plant yn mynd i gael, as mae ambell un yn really spicy. Ond mae e'n rhoi sail da i'r rysait fel hyn. Ac unrhyw gaserol, hyd yn oed, rhyw stiw neu... Dwi wedi mynd ddiweddar lle wedi bod yn osgoi bita fe, ond wedyn ti yn sylweddoli, ti yn colli'r blas, ti pan mae'n dod i bethau. A does dim rhaid coginio hwn, mae yna rhai i gael, chi'n gorffo coginio, mae rhai chi'n cael, chi'n defnyddio fe fel Cookery. Ond beth fi dwi'n gwneud fan hynna, rwy'n dechrau'r broses o goginio rwy'n wnsyn, fi wedi defnyddio yr shallots yma, does dim rhaid, lle chi ddefnyddio cenhinen os oes gyda chi'n eisiau defnyddio gartre. Ydych chi'n gallu rhoi unrhyw beth mewn paella? Bron a bod, i fod yn hollol onest, ond mae rhaid cael rhai pethach i gael y blas yna. So mae hwnna'n un ohonyn nhw, mae hwnna'n rhoi'r blas y garlleg ac yn y blaen. A wedyn, mewn fyna fi wedi just torri papur coch lan. Os oes chi'n gwyrdd, chi defnyddio chi'n gwyrdd. Mae'r beth yn barod. Rhywbeth yn barod. Neu os ych chi ddim yn hoffi papur, sy'n rhaid dod i fe mewn. Mewn at hwnna wedyn, fi mynd i ychwanegu bach o Cymraeg, as mae hwnna yn rhoi y lliw. Y lliw chi'n disgwyl o Paella. Wedyn, bach o paprika ychwanegol, mae hwn wedi mygu yn hytrach na un twym. A wedyn garlleg. Nawr, mae'r garlleg fan hyn yn dod o'r potyn bach fan hyn, ond tip bach i chi, os chi moyn dros yr haf nawr i gael ar eich barbecues neu mewn unrhyw prydau, prynwch yr garlleg fan hyn, yr clov, a wedyn nage'r bylb. Na fydden nhw'n stryglan, yr un cyfan. Torrwch y top i ffwrdd, bach o olew mewn fyna, a dod i fan y ffwrn mewn ffoil. Mae hwnna wedyn yn meddalu, a chi'n gallu gweld hwnna'n dod mas yna? A fatha past. Mae fel past, a mae wedi coginio, mae llond, mae jyst cyment o blas. Cyment o blas. Watcha dy ddilos na ti moyn blas. Faint yn y ffwrn ti roi? Tia hanner awr ar tia 180. A fi wedi gwneud y 4 bylb yna nawr, a bydd hwnna yn mynd mewn bocs bach yn yr oergell. A bydd hwnna gyda fi am baint chi'n defnyddio y garlleg. Wedyn, i symud mlaen, fi yn defnyddio yr chicken thigh fan hyn. Rydych chi ddefnyddio unrhyw un chi moyn. Mwy o flas ar y clean Mwy o flas. Tymau bach mwy o fraster, felly tymau bach mwy o flas. A fi'n mynd i just torri fe mewn i darnau bach fel hyn. Mae hwn ar yr... Odi, weddol o seis, odi. Ac mae'n mynd i gael ei golli mewn o heblaw ni. Mae hwn ar yr asgwrn, felly fi'n cymryd 3 darn bach i ffwrdd. A wedyn fi'n gosod yr asgwrn mewn hefyd. Mae'n cael y blas. Mae rhywun yn mynd i gael yr job, fi'n eich licio fe'n ei bido, o gael e off yr asgwrn. Mae'r gŵr yn enjoyo i fi'n casau'r asgwrn. Mae dad yn gwybod, unrhyw beth asgwrn, mae dad fel... Dwi'n gwybod. Ar i fel ci. O, braiau, yna ti'n gwastraffu. Wedyn, fi'n mynd i ddod i... Fi'n mynd i ddod i hanner cwpaned o reis mewn fan hyn. So, yr un reis ar gyfer risotto, arborio, efe? Ie, arborio, neu... Mae'n rhai gael ar gyfer paella. Mae'n gweud arno fe, paella reis, ond risotto reis. Risotto reis yn iawn hefyd. Troi hwnna trwyddo fel yna, a wedyn fi'n mynd i osod bach o stoc. A pwy stoc wedyn? Stoc piw'iar fyna. Piw'iar, oce. Chi'n gweld y gyd yn y gwylod. Wedyn, fan hyn, fi wedi prynu yr mussels, y mŵl. A fi wedi stemo nhw mewn bach o win gwyn a bach o perlysiau. Tan bod nhw'n agor. Mae'n bwysig os maen nhw'n mynd mewn i'r badell, bod nhw ar gau yn profi bod nhw'n fyw. A wrth bod nhw'n dod mas, maen nhw wedi agor fel hyn i ddangos bod nhw wedi coginio. Ac os ydych chi'n poeni am hynny, allwch chi brynu rhai yn y microdon? Yn bendant, o'r microdon, mewn am 2 funed tan bod nhw wedi coginio, a chi'n gallu defnyddio'r stoc na wedyn yn y gwylod, mae hwnna'n rhoi blas hyfryd hefyd. Wedyn, jyst cyfuno'r cyfan, popeth arall dy fi mewn fyna, yn y pen draw, ychwanegu pys, mae hwnna'n draddodiadol,
Dod â hwnna dros ben fyna nawr. A wedyn y ddyrno'r top, fi wedi prynu rhai o'r langoustines mowr yma. Chi jyst yn dod hwnna ar y top, clawr nôl tan bod nhw wedi stemo, tan bod nhw'n newid lliw. Pa mor hir te ydy'r broses yma i gyd? Wedyn ni tua hanner awr. Dros hanner awr, a nes i gwcan hwn bore yma a ail dwymo fe, a fi'n gwybod yn iawn nawr, mae'r reis nhw wedi gorgoginio tyma bach. Mae werth wneud e'n ffres ar gyfer bwyta, yn hydrach na wneud e o flaen llaw. Ac mae'r reis wedyn yn gallu gorgoginio, a dwi ddim cystal. Os gobeith am flas bach, Lisa? Os mae gobeith am flas. Dwi'n i ddod i fe fyna. Wedi sti bod ni'n cael mynd i Sbaen. A bob o plat i chi. Ti wedi prynu castanets. A fi jyst yn mynd i ôl. Ti'n abo fi? Mae'n arogl môr go iawn. Beth chi moyn. Eisiau mynd? Does dim rhaid gosod pysgod, ond chi'n gallu, so mae hwnna beth nhw'n galw yn mixeo gyda cyfuniad o'r cig a'r pysgod. Reit, gyfi gyflas bach te, i fi cael trwsglwyddo'r... Ti'n meddwl, tra ti'n bita hwnna, na i ddarllen y link nesaf. Na fe, syniadau. Bendigedig. A na i bita hwn yn ystod yr egwyl. Bendigedig. Reit, da ni wedi clywed am... O, mae'n stuck i'r... Da ni wedi clywed yn barod am fwydydd Sbaenaidd, ond mae'n amser i gadw'r corff na yn iach ac yn eini rwan. Dyma Iona efo Sesiwn Ffitrwydd.